tänane päev oli nii ja naa nagu purjetamises ikka, et ühtepidi mul olid väga head stardid mõlemas sõidus, selles suhtes nagu algus oli hea, teistpidi kuumadest ilmadest tingituna on merel väheke selliseid elemente, millega nagu ülearu harjunud ei ole nagu mererohi. Et esimene sõit, mul läks esimene krüss päris palju selle nahka, et mul oli jube palju mererohtu Sverdi rooli taga ja keskendusin nii-öelda võib-olla veidi valedele asjadele tänu sellele. Ja siis esimene sõit oli kuskil nüüd 20 ümber, teine sõit oli oluliselt parem, siis ma olin vist 7. Et põhimõtteliselt tundub, et on kõik okei ja esimese päeva nagu võib vast rahuldavaks lugeda küll. Regati ootused loomulikult olümpia norm täita, et see on esimene võimalus ja selleks Tokio valmistuseks jube vinge, kui saaks nii varakult juba selle normiga ühele poole ja saaks hakata olümpiaks valmistuma. Et see mis koht või mitte koht, see mind üldiselt nagu väga sel regatil ei morjenda, et oluline on vaadata selle suurt pilti ja kui olen seal maal või seal lähedal, siis on väga hästi kõik. Ettevalmistus midagi suurt erilist ei ole, et ütleks, et päris hästi sain ettevalmistada, et rohkem kui teisteks võistusteks viimase 2 aasta jooksul, et leidsin seda aega korraliku ettevalmistuse ära teha ja ma arvan, et midagi selle taha küll ei jää, et mul kuskil mingid elementid lonkavad või midagi sellist, et pigem on ikkagi see, et mis peas praegusel hetkel toimub ja kui suuta närvi säilitada ja rahulikuks jääda, siis on kõik võimalik.